Sebanyak 32 peserta mengikuti pelatihan kerja produktivitas tenaga kerja nang diselenggarakan Dinas Koperasi, Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin di UPTD Balai Latihan Kerja Jalan AMD Manunggal, Banjarmasin Selatan, mulai baisukan Rabu 29 Oktober 2025. Pelatihan ini merupakan bagian dari program peningkatan kualitas sumber daya manusia di bidang keterampilan kerja wan wirausaha. Sebanyak 32 peserta mengikuti pelatihan kerja produktivitas tenaga kerja nang diselenggarakan Dinas Koperasi, Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin di UPTD Balai Latihan Kerja Jalan AMD Manunggal, Banjarmasin Selatan, mulai baisukan Rabu 29 Oktober 2025. Pelatihan ini merupakan bagian dari program peningkatan kualitas sumber daya manusia di bidang keterampilan kerja wan wirausaha. Dari ratusan pendaftar, hanya 32 urang nang berhasil lolos seleksi berdasarkan kriteria kemampuan dasar, komitmen, wan motivasi kerja. Peserta dibagi menjadi dua kelompok pelatihan, yaitu 16 peserta babinian untuk bidang menjahit wan 16 peserta lalakian untuk bidang servis kendaraan injeksi. Pelatihan akan berlangsung selawas 33 hari untuk bidang menjahit wan 38 hari untuk bidang otomotif dengan pendampingan dua instruktur berpengalaman di masing-masing bidang. Pada hari pertama latihan, peserta langsung menjalani kegiatan praktik. Kelompok menjahit memulai dengan pembuatan rok dasar, sementara peserta otomotif berlatih mengukur tekanan udara serta memahami sistem injeksi pada kendaraan roda dua. Salah seorang peserta pelatihan menjahit, Diatul, wayah takuni Prima TV memadahakan ingin memanfaatkan kesempatan ini untuk mempersiapkan diri membuka usaha mandiri setelah lulus kuliah. Pelatihan ini sangat membantu karena dapat belajar langsung dari instruktur nang berpengalaman. Mengikuti pelatihan terpilih ini buhan pian kayak apa mungkin? Kan disaring. Disaring lo ini lo. Ya, salah satunya. Saya ngerasa beruntung juga sih ya bisa ikut. Soalnya kemarin tuh ada sekitar 57 yang daftar. Seleksi ya, yang daftar dan yang keterima itu cuma 16 orang. Nah, jadi saya merasa beruntung juga untuk menunjang pekerjaan saya ini sangat bagus juga. Berarti selama ini memang pekerjaan pian ini memang menjahit gitu loh. Kan yang baru lulus. Baru lulus. Ya, baru lulus kuliah. Jadi memang mau butuh sertifikasi juga. Jadi ini bisa menunjang kerja umum ke depan. Gitu ya, Ki. Cukup menjanjikan karena di sini pertama kita belum punya garment kan, di sini belum ada garment. Konveksi itu masih sedikit juga. Jadi kita bisa bikin lowongan juga untuk orang lain. Kita bisa buka. Oke. Handoko, peserta pelatihan servis kendaraan injeksi, berharap pelatihan ini menjadi langkah awal menuju kemandirian ekonomi wan keterampilan nang didapat bisa berguna untuk masa depan. Alhamdulillah, senang bisa masuk seleksi dari sekian banyak yang mendaftar. Iya. Bang, menurut pian dengan apa otomotif injeksi ini di Kota Banjarmasin masih kurang lah, Bang, dengan banyaknya wahini motor-motor hanyar yang sudah injeksi apa, pelatihan ini sangat mendukung kah ke bubuhan pian nih sebagai pengetahuan gitu? Menunjang. Menunjang lah, Bang. Menunjang. Cuma kan kita sudah mulai ke depan, sudah mulai ke hibrid, listrik. Pian sebelumnya memang apa ada keempat begawi di bengkel kah, atau apa mungkin? Belum sama sekali. Oh, berarti ini baru, Bang lah. Baru pertama kali ikut pelatihan dan baru tahu tentang mesin-mesin kendaraan. Karena potensi di Banjarmasin ini untuk mekanik kan sangat bagus. Karena di Banjarmasin setiap ada produk baru pasti cepat ada di Banjarmasin. Oke. Kemarin persaingannya berapa peserta yang empat daftar, Bang, setahu pian? 60 orang. Wah, banyak lah. Program pelatihan ini dijadwalkan berlangsung hingga awal Desember 2025 wan akan ditutup dengan uji kompetensi serta penyerahan sertifikat keahlian gasan peserta nang dinyatakan lulus.